teng kopi na puro. Iya, mang no. Ibi sayo mang. Isa? Ibon makanin. Bibira wak olo na kahitiraw. Gilano po pang gano'n. Ayun nga. Dito na yun. Ayun nga. Pang sinibelya noon. Bibi sundang sungur kaya na narak ko. Mo manggilgira mo na. Jangan lupa ya, subscribe, YouTube, Ayo Dalang Oke guys, jadi berhubung karena memang sekarang udah jam 10:30, aku mau ngantar nasi mamaku dulu ke sawah. Bukan berarti aku nggak mau ke ladang ya, cuman karena memang tadi disuruh belakangan sekalian bawa nasi seperti biasa. Tapi sebelumnya aku mau persiapkan dulu alat-alat perang ini. Takut kena suga guys. Oke guys, oke. Masa kayak gini sih? Jadi kita harus siap. Nah, kita mau ke ladang guys. Nah ya. Oke. Karena serpet gak ada, jadi kita pergi. Tunggu. Jadi gini lah. Ini. Siap. Kenapa tadi aku bikin nasinya banyak kali? Karena makan di lawa dalam itu nikmatnya luar biasa. Jadi kalau selamanya aku kadang makan di, kalau kayak di restoran tuh makan apa, enak kali katanya aku lebih enak makan kayak gini ya, ikan asin terus makannya di ladang bandang dan utoba nambah. Makanya aku bikin kayak nasi itu banyak kali sampai nggak bisa kucing melompat. Oke guys, let's go. Patupa dinani hatid ni dapar ngolu oki niula dunia nasa tolak ni gogo ni ba halai sudenai mari suang laso tarida tina anggiat gabela wasea si baraki dodainan nasai majua sai bertangi yang doa unian anggiat gabena niula ai sonabo. Ada horbo kami guys, ada horbo mau dipermahan itu guys. Hadiah lah makang. Ini sadai senarai.
Oh iya. Wow. Itu mamaku, guys. Iya dong. Abundahan na. Namutong dalam na ba? Iya dong. Modem deh si alat lasi siapa? Modem. Ayo mah. Niula dunia nasa tolak ni gogoni ba halai sudenai mari suang laso tari. Ini tuh saya buat mie mah. Ada saya ang iya di. Dia buat mesin tarik jadi buat hoi. Asmalak mulak kinau duhel. Nah. Ih. Biar di hutan. Ay ko lang mula di ba nakikuhuta ba't pintara tao mo dun na ako. Iyo. Nala tutungan mo kangi. Tutungan mo. Jangan pala ijetor belang suma mo se. Ay tayo rin mang ulad kung sonon. So je pero pang lali sibuton ni kuya man. Oh, gabi pupu mati ningon. Oh. Oh. Inilah enaknya di kampung ini guys, nggak ada cabai tinggal metik. Ini kita ambil dulu buat makan. Ini bukan karena apa, ini punya kita jadi bisa aja ngambil. Asimo se mata. Ya, di sini mau dibisun naik. Wow. Oh. Mulak. Nang manusia na manusia bit. Teng kopi na puro.
Iya, mangin na. Ibi sayaw mang. Isa? Bunak ka niyan. Bibira wag, olo na nga kahitiraw. Gagano ko kung gano'n. Pidon niya. Ito na yun. Ay, pidon niya. Pang sinbelya noon. Bibi, sundang sungor kaya na narak. Wala manggilgira mo na rin. Aso na manggilgiri. Tropeak. Ya, lupa mo budzorn. Namululak ko, tanga may biya-biya. O, nasa jat laksar. Jaga lima lo. Ano nga lakarwa? Di kalahan. Bibini sila pa ni. Inahan na di. Ano pa pa mo? Masugar ko nga lang jagal na yung orang. Lasong ka na pa mo. Akala ko di ba noon? Sabi niya. Wala man horjagal lang. Gusto ko tatawa man rakala serak ko. Tapo-tapo na yung winga nga tamo harwa. Masaya na tawo. Tabo niya, tabo na. Sabi nak kaning uma. Anak ko tumun huri habi ka, law-law ka apat pa. Lo, magtadahi, baru ay nadakbir ko lang hanay na kusudan. 40.000 kaya. Sirok ko rin pa. Sirok ko rin. Isang kilo orang pasti naman. Ibu na biligi. Kasi mana rin na suman. Tuh kilo malang kilo muna. Kasi dali hala ko. Ilko ro. Hindi mana man una ko. Hindi sabihin. Nagigili. Doon ni sabi ng pura ay lang puna. Yung ko ng Ini. Istuan ni son. Istuan ni sang. Ay ito umilit ko lang. Ito yan maluto na sila. yung sandok. Zaman masong ni. Kurang nguran. Lang. Aha. Kasi all man lang namin yung mabang namin na Akang suruh ngayang kemena. lokan lunangi. Lokan. Yer. Irura rin. Iwas dulu yun na din. Hindi ba? Hari ini sih. Hindi ka. Amin silipri do. Ini dulu holi ni karena Ba? Ito yung manuhor din. Kaya kami. hari dok garna. Sabi din na. Bote. Sih. Pek ko na. Ang karon na lang. Sipon. Tunggu ni timop. Yung ngamahay lalako sa ini. Ngamahay. Luha ko dah. Dah. Ini nama lebo. Dia nama lebo.
Dong aku ngulak. Ang sa taon. Makal sa diri do. Nagagingin. Ulo rin, matang yang mangilong ko pa. Sorong. Nggak, ito ko dong ako mulong namin yung brang pulo. Makal sa diri no na. Ina naman ako ni. Ina dong ako. Ina. Pergi ko ng meron. Permakasa. Parang garwas. Nyebrang. Mulai menyeberangin na. Ay, lalo ko itong makakita. Apa mau subuhin nga? Ah? Sabi niya ulit kamu. Ngod malaki. Hindi mo. Hindi.